fapa vun ngei i Solomon nih a rian a vun chaan i Solomon chan ah thil a cangmi cu nuchun 300 a ngei i nu tak siangpahrang nu timi 700 a ngei. Faro siangpahrang fanu le pawngkam nu vialte kha ṭhit hna. Pathian nih a rak khammi cu miphun dang lawngah nan ṭhi hna lai lo, nan fale zong hi miphun dang nan pe hna lai lo tiah a ti. Miphun dang a ti tikah hin a rak chim duhmi cu takzawng zong a si lo. Cun a miphun dang va duh lo hrim khi si loin a biapi bik cemmi cu biaknak kha si. Hi a titsa a mui titsa kong ah si loin ani cu miniam misang ti khi si loin miphun dang nan ṭhit si ahcun an Pathian kha an rak in luh hnawh hna lai i an Pathian an ra lai a donghnak ahcun siasal an in biak te pi te hna lai tiah a ti caah khan si. Cucaah nihin i kan lak hnga ding a simi cu mizei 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 an si zongah zumtu an si ahcun ṭhit khawh dihnak nawl kan ngei tinak si. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan kham bakmi biakam thar tiang ai nolhmi cu zumtu piangthar a simi nih piangthar lo lung ah nan ṭhi nan va lai lo ti cu biakam thar zong ai nolh i Solomon lio David lio i a rak chimmi bia kha biakam thar ah a nolh ṭhan ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin ah hin mizei miphun mizei miphun ṭhitnak nawl na ngei. Sihmanhsehlaw na ṭhit hlan ah na hal hnga dingmi cu na ṭhit hnga dingmi na vat hnga dingmi hi zumtu si maw piangthar si maw ti bak hi na hal lai. A pianthar a si siah cun saram a si lo paoh ahcun ho paoh hi minung kan si caah ai um ai ṭhi kho dih ding lawng te kan si. Sihmanhsehlaw ṭhit bak lo dingmi vat bak lo dingmi cu piangthar caan ṭhit bak lo dingmi vat bak lo dingmi cu zumtu a si bak lomi hi vatchia ṭhitchia an si ti hi Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Zeidah a kan kham tiah cun an biaknak kha nan innchungkhar kha an luhpi te lai i an Pathian hmai ah an in kunpi te lai. Nangmah nin kunpi lo hmanh ah nan te nan fa chan ah cun an biaknak siasal biaknak hmai ah khan an in kunpi te hna lai kha ka hngalh caah biaknak dang a ngeimi miphun dang kha ṭhi hna hlah u tiah a rak ti hna na a ruang a si. Pathian minung hna nihin ah cun siasal hmai ah kan fanu le kan fapa le hna rai kan thawi hna lo nain nihin raithawi ning le hlanlio raithawi ning ai lo ti lo. Hlanlio rul le nihin rul ai lo ti lo. Hlanlio ahcun a rul bakbak kha Satan nih rak thlah dawh a si. Ni nan nan innchung kha rul rak thlang a seh. Nam har in a hngawng in cip lai dih ko cu te zei rian na ṭuan kho lai. Nihin rul cu rul si ti lo mifim an si. Nihin ah hlanlio ahcun Baal pathian hmai ah khan siasal pathian an rak thawinak ah an fanu le an fapa le taktak kha an rak thah hna, an rak khangh hna. Sihmanhsehlaw nihin ah hin siasal hmai i fanu le fapa thawinak a lam ai dang cang. Nam kan hmang ti lo, thisen kan hmang ti lo nain thisen tuk tein fanu le fapa ca fanu le fapa siasal hmai rai kan thawi tawnnak cu mi khuasa kho an si siah cun fanu le caah kan pek men ko hna i kan si a fah tuk siah cun zumtu an si lo zongah kan fanu le kan fapa le kan pek ko mi hna hi Baal pathian hmai i fanu le fapa raithawi he ai khat bak te a si. Nina kan fanu le kan fapa le kha kan that hna in siasal hmai ah kan khang hrim hna lo nain zum lo tu an si zongah khua an sak khawh ruangah an rum ruangah fanu le fapa kan pekmi hna hi siasal hmai i raithawi bak ai khat bak mi si. Zumtu Pathian mithiang vialte hna sualnak i kan tluknak hi khoika in dai thok ti cun innchungkhar khar nupi fate sernak lengmang in ai thok. Solomon nih nupi a ṭhit hna tikah cu a nupi le pawl cu ramdang mi siasal a biami lawng te an si tikah a hung tar lei ahcun a nupi le pawl nih khan kei ka siasal ka serpiak ve, kei ka siasal ka serpiak ve an ti. Solomon hi a tar lei ah hin siasal biakṭheng ser in a caan a dong. Pathian nih fimnak a rak pekmi, a temple satu dingah thluachuah a rak pekmi pa, Pathian mi hman, mi lianngan taktak vawlei cungah a fim bik tiah rak timi siangpahrang pa cu a tar lei ah siasal biakṭheng sak in a caan a dong. Solomon siangpahrang pa nun i a dongh tiang kha poi lo nain a techin fapa nih kan kha kan i kan ran zual lengmang i a donghnak kum tampi a rauh tikah Israel cunglei pennak vialte siasal hmai an kun dihnak a hram cu an pu an pa simi Solomon siangpahrang pa nih biadik a rak tlaih lo ca le biadeu na rak kal i ramdang nu duhnak a rak zulhnak hin ram vialte rawhram ai thawk ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin i Khrihfabu hruaitu vialte hna, Pathian minung hna, innchungkhar khar i pale vialte hna, a poi lo na timi thil fate na thinlung chung in na siarem deuh ṭung lo nain a poi lo na timi hi tu hnu chan khat ahcun a ngan tukmi sualnak a cang te lai ti kha zeitik hmanh ah na philh lo ding a si. Sualnak hi a fate lengmang an ai thawk i kum a tam deuh tikah hmih khawh ti lomi sual mei ah ai cang peng ti hi Solomon le a miphun le siangpahrang an i chan lengmang le nihin Ahab chan i siasal hmai an kun dihnak a hram cu an pu Solomon nupi dang zumlotu a simi a ṭhitnak in hram a bunhmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kan innchungkhar khar cio ah hin pale le nule vialte nih strict tein kan innchungkhar khar hi tlangtlak cio hna usih law kan fanu le vialte kan ningcang tein rak cawnpiak cio hna usih law kan fapa le vialte kan ningcang tein cawnpiak hna usih law kan Khrihfabu le kan miphun cu a ṭha ko lai cu ta. Kan innchungkhar khar in cozah hruaitu in kan Khrihfabu hruaitu in poi lo poi lo poi lo kan ti lengmang i cu nih cun a donghnak ah siasal hmai i a kan kunter dihnak le Pathian ngaihchiatnak a chuahternak a hram ai thawknak hi a poi lo tu voikhat te cu tinak in ai thawkmi.